Talofa lava, APAAU o le talalelei mo oe. O le FAILAUGA mo i tatou nei asu. E manaomia ro tatou 𝐏𝐬 faatasi. E le aise isi e tu whaamaunga. Po o le alo poto, po o le alo wata mai, po o le a fo'i lau malosi ma lau tamau ainga. Aua lava ni e whaamau anunga ai. Pe e te manatu ifo, e mawhai ona e whai ana o e mea uma e te whaanau nau iai. O le olanga e pei o se awhai pese, e manaomia e tangata uma, po o se pese e isi vaenga, e o lava i mea whai whaili. E pei ona whai maitus pa ia, a le whaatalitali a i leo mea whaili, e le matango fie le leo e pua ina mai. A whai fo'i e whaamanu malo mai se tasi i so la ua. E te tei na atu o ia e le tolua. O le maia fo'i e sauto tonu, e le vave motusia. E le vave motusia se maia e tolu manoa. E mawhai wha pe feo na suia au whai a, pe a whai a vea le au na atu ma le tapua i faatasi i le atua ma mea e wha mua. Tatou 𝗏𝐿𝐿 faatasi. E te manaomia le isi tangata. Aua e te fia malosi. Aua fo'i e te whaamaualunga ma whaapeifu. E te mawhaia lava na o eo na whaia mea uma. Le ai. E te manaomia le isi tangata. E manaomia e le mata le talinga. E manaomia e le lima le vai. E manaomia e le isu le mata. E galulue faatasi i tūtino, mo le lelei o le tino. Whaalango-lango, ma whaamoe-moe le kovana-sili o le mano le atua, o nganga pa ia, e manu i ai mea uma o le nei asu. Awalawa ne ingalo lau te talo, ia o mai lo malo, ma ia whaia lo fina ngalo i le lalolango. E pei ona whaia i le lango. Ona o ke riso Iesu. Amene. Manuia, whaiva, ma lawa singa o le nei asu.